Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 29 tarík Marc 2023. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé military bút gorédde háit dinot thaim diyé. Fottí faáñçor dase habos sottor ókkol zará zará elekcónot tíaiba, elekcón goríba, bút goríba, ítara habos sottor ókkol zanaibólla bóliyoré. Háit dinolla, háit dinor thaim diyé. Ailla akére thaim furai giyói. Tóile 40 foijjonto no aiyé. Noiya party kessú join óiye, chance lodde eriba. ARU zen kessú Rohingya ókkole noiya noiya kessú maincé chance loibolla duñrer. Kiyá beci dami, íbat golile jonnotot gole goi. Héndilla báfe de eriya kessú maincé. Allaye no gorók bos, Allaye no golók, héçe bútore. Insánor sóoc dhoóñr óibolla báfe kessú, lekin dhoóñr gorí no fare. Kiyá? Íba kompanitte zettór banai diyé, héttor táa de. Yáttu baraile soraile ekka hoó niya foribó de, hoó zaiyóre kúluwa foribó de. Ar no faribó dhoóñr gorí. Hán ói zaibi. Baki 40 foijjonto part dase no za, héçe bútore Rohingya part uggúa goille, Rohingyar hotá hoiyóre, Rohingyar ham goríbolla en hoiyóre, ziba democracy neile ókkore party en hoódde, íba dase kessú hotá hoiyé, ui coso hoódde íbaye. Bal, Rohingyar hotá hoi no fare de ba, Rohingyar hotá, Rohingya koume héen goijjé, Rohingya koume óen goijjé, Rohingya koumor kessú bálar hotá hoi no fare, burar hotá hoi no fare. Kiyá bálai hoilé yó tui añár bálai kiyá hoilí? Uzan hoilé yó tui añár uzan kiyá hoilí? Mane ikká horzor sodori eçe sori táikka fán thoóñca wa. Ikká horzor zadde ikkáte tíai giyói. Hóde ikká hoçaiyór, hóde ikká zaito no hoór bála ikká, ikká hoçaiyór. Ya hóde mazé tíai táile gom bála, tíai táile tíai kiyá táikkos? Tui yó bála hoi no fare, bura hoi no fare. Híbaye kessú hotábattára hoiyé de asé. Toi te Rohingyar ham goríbolla bóliyoré chance san akéri, chance san zorurot asé, óibo. Tóile Sai Kongsiye bút gorédde, ehón Min Aung Hlainge bút gorédde, bútot mazé kessú tará power sali, power faibó, ham gorí faribó, lekin sóiyi ham goróinna né Allaye gorábok. Ramzan Corifor mazé. Wallahil azim. Cisinolla honókiyottú de hásarot nái, bolke ekmot bekkún. Mogor, gúraite gúraite, gúitte gúitte, tabait fori zagói de, dabaut fori zagói de, hétolla bóli aró maincé cisin goré. Yar bade aró ó de asé Sai Kongsiye Ceng Cengor ikká elaka inot mazé eriya, PDF ola, aró lana kaiyappú ókkol. E bosór 9500 uore hámla goijjé hoódde 2021 ollóta 23 fana. Manúic ó hédun maijjé ítara. Manúic ó hédun maijjé. Rohingya koumor kissú bajet sára manúic. Rohingya zator kissú bajet sára en hoódde, taré te no sine fúniyóre kissú hotá hoór. Taré te no sine, uitattu, uitattu, uitattu fúniyóre sóu ahátta mosalla hotá cíkke, ín mosalla hotá híin ekkán diyan dola goríyóre kissú hotá lama. Toi te hoói no fare ki hoóddin, fusár goillé ín ki hoiyós de, faijja maincé hoódde tui eén ken demak ola ógili goiya, tui edún ken buzós koumi hamoré. Eén hoó, faijja farar maincór muúntu gile, ya honó ekkán mojlisot gile, táibo de ebbe fisottí. Kiyá ítattu hoókka mosalla hotá asé de. Yían óile ín cíkiyóre raikké íte, honómikká hoówa foillé, ínte ekkán loi milai zulaiyóre hoói de. Buzó yar dóil gorí. Bajet nái. Tóile háilla foóru toóru kissú maincé bicí bajet ola hotá ókkol lamar. Bajet ola mane elóm ola hotá ókkol lamar. Bicí elóm asé dé. Manúic ín honó kiyór paáçor bútore noó, honó paáçot no táke. Bajet ola ziíne hotá hoór, bicí elóm ola ziíne hotá hoór, manúic ín honó paáçot nái. Tattú mone ze mone hoó en hoódde. Ítalla beggún path háraf. Ítalla zedún path asé beggún háraf. Toi koumor ham hone goríbo, tui zas na? Mottú zano foredde molla ham goróinna asé. Molla mehénot goróinna asé. Maincé hoóde, bura uggúa, hoicca uggúa, duizone de asé, soborot za, tui hoddúr more loi, mui hoddúr tore loi, en hoóde, ekzonore ekzone gof dito hoóde, Rohingya koume handor loi ito hoiye buli tháre. Te tui hoddúr gof de, aññí fúni, aññí hoddúr gof di, tui hoddúr fún. Tóile sobor tái ói zaibói goi. Ene, to molla te duk goré, ham goróinna, decór ham gorér, mui talla duk gorómor. Buzí fara foribó. Molla te decór ham gorér. Dec sóoler, border sóoler, elaka sóoler, tóile mui talla ham gorómor. Te hoddúr more, mui hoddúr tare héndilla. E hoddúr manúic honó paarot nái, honó bajet nái ítattú. Bajet hoilé elómor hañsa uñsa nái, mosolla hotá hoódde eriwa, hañsa uñsa nái. Toi ki óit fare? Íte hoódde hotá iín loiyóre ki óit fare? Endilla hotá yó te hoór, path híine añáráre 70 bosór lóta, 60 bosór lóta, 50 bosór lóta boñt dedde. Lob faiba, hotá iín bout lob faiba. Manúic sokol de hono giya de asé, ki nam hoó, fura kuañrar dóil, sokol. Toi sokolor hono dhake bazare de zaile de maincé ítara ar no saibó. Toi ítar hotábattára fúniyóre to fusár goré de eriba, íte bicí elóm ola manúic falla, eddúr uore falla, ítar level bicí uore falla, héndilla hoó de eri. Íte zo zaibo, íte honó paáthot zatta no, honó paáthore kuwai no for, tui zas na. Tottú to honó kiyóre kuwai no for, íte hóraf 60 bosór duk diyé, íte hóraf 50 bosór duk diyé, ítara sobse bicí duk diyé, ítara bicí hóraf, en hoór eri. Tui zas na. Za. Tui beggúnottú aró buzós, zanos, tui za sai, tor fisóttu zodi sairgúa kutta kuñiró zodi tíya, koume tore sáñt dibo. Sai za sai. Sairgúa kutta tíyaile koume tore sáñt dibo. Za sai. Hín hodún Allar meherbani asé. Har fisé manúic zaibo de yían. Hare maincé biccác goríbo de yían. Hare maincé ador goríbo de yían. Ete Allar hodún rahámot asé. Allar rahámot hín zibár uore no táke, añára eçe bazar uddá no boiyé de né, bazar boibár agottí hoóñi siñçi di. Añárar decór mazé bazar boibár agottí bazar basai tasai bañdíyore hoóñi siñçi dibo. Hoóñi hodún ham goré de eribo. Tor uore de sair, tor fisóttu sairgúa kutta uddá nái, guzor uddá engoríyore, eto doilla gorí raite dine guzor uddá, tor hotá kiyé no fúner. Tui zodi hoós uggúa paáth gom no, koumor ham goríbolla uggúa manúicor rait no. Tor rait tui zais na, iyó nái. Te hétolla yián hoitó saidde, ze ze durot asó, ziyót asó, koum loiyóre táko, Min Aung Hlainge bút gorér hoódde, bút ibá hondilla ódde, keén ódde, keén goríbo de, cis yiánoré bekkúne báfi sintíyore muúmikká barónnan bicí faida óibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.